nigo yakoreteire obukoreri na bwiginkira y'ugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria gwokwenyuria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omuyigo bwenyangi amatanga nonya nokwiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asetivi ya unambeyemo yomunwa bweke gusi ekeruri ime yumuchuke birigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kibirigo kugende ikonge imeye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works imeye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyomo chibuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola imeyomo chumogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegeteseni kia maguta yichigari imeyomo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo imeyomo chokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo yakuangwa irerie na gukoretro bukoreri bwaye ange na sore esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa Chimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa Chibus CE heavy trucks F PWD chabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera b'Uburundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongo 5 na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote.
omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwongusi Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga n'ikindi kinyinge rero iga ngoche ya mase mokorwa segeti ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no muriberi bw'ekigosori ngoche ya mase mokorwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven Captain 001 igesigeta senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 kigosori ime ya Ndizi TV omwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbejemo yomunwa bwekeusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi kito ekyo kirebosi obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Bienvenido mwanju muliro Ndizi TV andonzi asobete nane marobengi atokonyana sumuroberio ubosera bwenka oyogogera kera litugo lyeichuma gojagera gisebere kya marogoba ekaro kyara giribuna boniga togo itambaga jinsisto chiabono botuko igandonzi asobete mwanju muliro kwarigania asumuroberio yo ochaka munaintwe nando kora munaintwe asemarogoba yabonige kyagera onoro muroberio ogogorosera enka yao no ena siasa rekirake no eterasareka bado no muroberio komoyo asinga yao elinde twaska gochibuseto jako muroberio yo ngagerde na ewe semiri abere atatu asinjira eyemo gosasinjira indigo na kwarira nande marogoba ya boniga akendege komitobe naye mbakomwere nkyokora genda sinsemo imitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital wega sinsemo ya YouTube tonyole Ndizi TV News onyachingaki na boto tweet @Ndizi TV News boye kerengeli kyao birengeli vinde byonse no kubori kulura abori gotume gwetera se namba ira se skini yura abu 0792192834 ine namba yane ya studio asimaro yaboniga asumuro video bubosera bwenga na manga yanda korekana imena isiku ya gusi ukurobekana ngwa korekana teri tukira Jumatano ngwa korekana teri tukuri Juma aroka kirikoro kunto ukwanede kerdo ngi Jumatano ndo kwandeti ikiagere bintu bigenda kusareka bado kerto atete na maganda mana agendrete paro ji family ngonya wajiri na jonko bajira affected omondokwa orenge breadwinner abana banyora chingoma egobono namangana makong kurere tiganda bishop libaga nerara tokwani kiara ndora nere weekendima ikiara njengondo murekere litugo asomoro ruensa gorne bishop were etokorna nere lime week na kirene nyasaye no muya atamarika batangari tukeri mane myakeri so week igone myakajiri boze irenga so na ichenta to bakwani ando sese moto tegerete nimaetenga ana picho tikoruga jinsa majanya msibi lero no oreka no origeretie morobiri ya ni sabi creator di nene to tabanga mbiyama na mashabiki on spinali ngari nyatie kama tanga na nyoro mungwano ndebwe matatu tegeti ko ndebino ne lita ndengo korande Ndizi TV brand na yenye ko tegerete biyamono sana singi njoko ba
risabikiria ndisi TV na bange tuomiranire bari mogote banga nkorora murumuro biri iga on DCTV tukubatagira maya na inda maene keren tukonyora namo naye ntebie change kwa igure ntebie marokere kwa igure ntebie step gwachire maitene rie goto moyo ngaki ngwategerete lakini ngokorande dali message itiri goto kimono tebangu mangana mwakwana na nkonya ABCD kurwa bwande tumagrote igubia so nyatie kali anto bolenga somuswati ko chaki ondieki mukamurongo abonasire tendera ari gutugutwa igono twarenge gari nyatieko na nichinsemo chiricho mugonjororo gorari mari nara matanga nare ngoro ara kabere bono rinde togota chinsemo chonsi pole bali mwensi mwasiri abamino ndete chinsemo awa ni mete na praito ningo kwanare etokubate pole na endere nyasaye nare amona inu mutikoto bae oboremu nyasaye na nando kuba oboremu bali mwensi mwabwata matanga litukura rera nekrorongorwa usi ana litukura rera ryo konyora abantu bare koeni bali batonyorire kurwa sobo ikubwensi kutuko mengora itoko chiasi cha matiri osebono boremu dokuba ekero mwanyara moko ni abamino te mutoro boremu na nyasabe na inwe asekera lingana ikyanero kuba oboremu rero njitinje timatanga bishop mono kiagara na bwate bwate bahati anya dojeti bahati na bwate jo naga ndara kabere ndo mugonjoro naga naye ora nda singi njibonzi naba bwate shuguri emetengo simugo yange nyangwetari igesario bokorari ogatorgo sio miororo bo igo mwarimu narore koritaya ya school ya Mocheno Secondary School Kennedy Nyakeri nere na ikororende sario bokoreri ekana gweta keroka anekaro na enda gochiaria na nyora banta bange sana bandena umurobiri no bobosera no umurobiri omuya kabisa otere keroka to wagere zaru ondena diango maiga bia sana na ikiria maiga ino na ikibarudisa jeto bonsi mbate bekiana ni mo kwene kibarudisa jeto jeje kwene umurobiri yo chire bia sana iya toko babane mbali bako babiaini the scene Petrone Mokeira na Joshua Uta bakwera kina marigine chibichago jira senjera ya bene ikono toko babane asomoroverio yo bubosera bwenga twa suguma pamoja ngondo kunyara ndutweka kole andiseke bana twaka ya bate na kokwania maigana ara yuna kwa rende mwete andiseke na ndori betaine inu tumbiadore abakore andiseke era bekati yo murai bwenze na raira kira nya na bonda iga tigaba kole andiseke ina ara maoni to bwate amaene bona tigaba bomirane bakwana no gukwana ni guoka iga ensebwene bozema teyo anyamanda mana kutangaza marakata te wiki nga Jumatano Aramisi Ichuma bona incheso ko kanikwane muno murandia digaruto na Raila bomera namo bakwane magana yakoleki aere raisi ko pasike esiekere asibali esiekere bagosoka pata ebintu byagure amaguta agure bona twarigirie njere ebintu bigocha kugwa nderio morembo obeke biasano manjumuri bona twasera somuru sera bwenka bali mwezi barenge asemega awo ekanalenga sesemeria macheno bana mwanta ibina kiwe ke studio Mbakwani na basogeri tuguri mwensi biasemani ka twikire nyumba mwino mwensi biasana bishop asarenge na era bono ikira no tore asomuru bosera bwenga yogenda tutumira ujumbe yao otebinga kyogendrete ase familia yao ase amate yao asenjera yabene naronde ibuna ebinyuwo byasariri chinga onde na biro tutura bikwanira na biro bina no twabikwane tomente amangana yo ekyara nande ina ebinyuwa byasariri chinga mono sana mono yabunire enyuomo yabeire yani na nonye na muntu naronde ire no meto bosera rende nkora biza tore bintu bike nande ibuna nonye na basaja bono yaikire na mbali basaja ebinyuwa naboigo bono na botura asebinyugwa naboigo abande igo wana bono buzero bogozalika zina kebekire buya lakini abadana no ino musaja obono odire ko bobo saja ko musaja kera ebinyugwa byawe tukwanenga ne weekend lakini tukoria lero itukorie wiki eriende twakwane degoro ya sister in rose osiji in rose ande twataka tukwane igoro ya mata in rose abangina biara wantora teka se naboigo abangina biara kerambo ko bare both sides asomo subati arwede mama mwabono ngina biara kerago ja ninja bono ko murga ngina biara ninja kerago ja mama ko murga ngina biara lakini bono ase yo bono no je your wife mata indro ya bono your mother bono uno to kwanira ya sana abia sana mwanju muriria igo bono rete turarigireri
Martha Rose anene bono buna inje nimbwate Ferista ibona exam da kobeka bono mama ngakibagodira na Ferista Rose ngakibagodira amo na mora monge na mora nyambe yesa se mora masom se mama na yesa mukira koroko nande no ale ngakibagodira no murugione igo abo bor na ke gusikia na mokane ikina ke gusikia na majikori obo aya na majikori obo akeria waliri taka ninga kibagodira na mokane na bishop atebire ko mwacho muri tukuri alero itojikorire rigoro ya Martha Rose anene kraba subati banyu miruko chomoji ngakibagodira mamu wa umura anene tuze kora singo njebo turatiga bari asinga nyuma meta kindo turarigire na Martha Rose koro musubati ya nyuma miru na kimama atakire mbaitana na musubati ona redire no musubati ombetana na mama kera ngo igere bade arene na oborogi mungino no yare konga musubati ni gajide no oborogi magana mange ebire bito kwa nari tukuri alero igo ndo tutumira SMS yao asi namba ya 0792192834 ile namba tutumira studio asi emerover na kora sinze mai mitandao tubwati asinze mai ya Facebook nero Ndis TV obwansumo usi korengana niri bordora bori ingikira irene ngina biara abetane na mukamura inki auro jogera areteri berera na betanire none chinkwana no yene binto mbago mosubati bwe minja na aya amamu mawo mumrani gakale koba nyagwatia ekere tutaka tukwande bana marakoba na otoa uchumbe yao nani ngakibara amenye no morembe bado utatubea uchumbe yao ekero na bishop bana tuyigorerende mchadara ebindo ne binge biragere umusubati waetane na ngina biara ebinte binge sana egente getangani ekere omongino oyo atanchiraneti umusubati ogocha somochi mbaro batari wanjerana atanchiraneti atamoitabete okubono okuno ogwetanira gochakerabu because the moment umusubati akuri araisinga ngina biara tamwanjeti musetanchiraneti abero ono gabu division ye chiro chiajakira koba uwetana kwabeire egento kende giakabere abeko nyarekananga basubati mbale bakunyomwa ba soase bangina biara no bakoragira no bakorosie ndagira baragiramo na hinde se jite kwanyone chikamati jitu atebete no chire abana no bale bono kwanyoranga umusubati gachire umana gutigerwe gasi yonse odigire gasi na mane no bono chire bono diga kolega abaise ke babe sibi abu batara bamaete umusubati no akareke embisinero dine binde ochangia bire gwacha konyoranga umusubati se jinde kwanyoranga ororire nga mangana ya takunyanyara negento kende kia gatatu konyorore nga abangina byara bande mbare okonyora bara barebe bati bono maeta mongino ro morebi ubwateri yogi entrubani ogocho somero musibati uri amatai nayo gojakoba giang ngenda se kora giang bo yani umongino bari boroje mna mongino ibore to maeta nabwate chinguru cyo gokwana goso kwanyora bindo munebyo kwanyoranga byaretire ogwetana negento kende kyo mwario bakonyoranga umumura nari kire se konyora ikibesa kende kyangu kwanyoranga umongina tatageti usorane ndo bono biajagira okay ndo bono biajagira da bono aroje nga binto mbiribu ya biare gocha bana biare gocha kare bono musibati bono bitangire neina kero kiareta ogwetana ne kende ngeria okuruka nabaro abakonyoro monginoria abantu bakomura komorogi no yonero nyori riboti no nga mongino itali muya nakona gocha ndaga no morogi no musibati nera nabakonya sichinse menage musibati nera kuru asarwite kasaukia nomoro ebinte bibionzi kere gocha yasario bosera kwegura na bishop ato eresire binange bitano naye bona bagotomenda kerio roje na ningige koreta dio roje gati ya mukamumura na mamumabo nangina biara bor totebe nero ingina bia ingie kogera roje korengana na ndenga kibara sonsorane basiri amangana yo wetana aronda nenena bonsi bese ko baba Kristo mbaba chebokret na ba mangana ayo konyana na aramaya lakini nene na bonyana bada ando kwa bale kanisa lakini ba chanda ine igoni go bale chebokret yani amevalia ngozi ya kondo kumbe ni umbwa mwitu ya bishop wote binige ndege tangani ye kogera alibe betana nerina ekero musuba mamo mwabo mura atanje timuswa diore tata ke taje mu tata ke taje ba tata ke tanjira niti kerdo na mokane tinga to nyoma muswa tiyo igobono mama ase nyoma yane
kianera bano jukoba ngina biaro muswatio nga isemo ya nereri ikiara igata kire na oyonkoreta mama go ikamwanje ninje ni mwanja bishop omanyete aba mama bali abakoro tari aba mama totebe kegori kya maimata no monto mo izo mo sina abana 90 ali gerere aba mama bali abakoro na mama ngitari mo kera kinene kora endera mbabu ate haki yo kumanya muswati okoreta bali abakoro barenge ndi babwata masikane bali kumanya ngakuru gesa kugete kuraso muchigete igombale gotaka manto bakoretuga maite bisa kubuna gusiambi manyire ngakuru jali bali bamanyire gakibale korubonjali bamanyire gakibale yani naboro abali gokora korubogetutu kwaji kunywa makuru asa abantu batari kuchimogondo so abangina bali mboronge barenge na kugochorera kumanya ngaki kwanyoriro muswati umuya lakini bono abangina babono iga ababono iga bakurigererie enibo yo mumura bono enda bataka kubeka bakasheri yo kunyoma bono maite abangina babono to batebi ngaki chingaki echikogenda chingaki chiri chaitire chingaki chire bono to kunyomera mumura bono mumura nero kuna cheki no muswati yakoraki akoreta bono the moment yo jakomaretere bikwaso wasiririe enyomo yo mumurori na chinyomo jingi muri jasirire asinge njo abayiboli basoananire kwanyora nginyume itakora diki heyo emata imno ya swana na kabisa kwanyora umuswati yo koreki ochire kwanyora nginyume itakora diki teyo ne ibona ya sadio bose igomon bishop zotena ingakiri ya magega yejigirandi mata jete ngarenge buyake komanyo mworo no montora aje ba manyede lakini bone ga digital yege nere na moswa mama tesoana ni moro bono tesoana ni bono ga digital yeto kwesora ni onyare tesoana ni moro bono to Pisho bekero to endrete ya kabere rigwate abuna nore ne yabono asa bantu bechogete buya abantu ba durigukana kereno no yo amata inura kuru sauri abandi baro bararuo sauri ngiye kanisa because nyama abantu bonse bari kanisa durakana ngamba kuru sauri no ba kuru sauri aso muntu koigwa bate baro aba murara nyo mura kujare kanisa abayibuli bangu kibare kanisa bona abantu abakere bai kanisa mo abo muntu akoigwa sauri Pisho bekero tuendele tengo nduriri ya kabiri nera agocho okoriwe gasi nyingo geju lakini iranyoro muswati oyo mama omwanjire ngina byaro omwanjire lakini habisete tabi imbaro bakonyara babisete tabi bono kago janere omera magunjara usobe oba emborori kabisa bono nabo ngina byara namubona yaya ajemima kiwacha gakirire kwari ngo mpora genga kirinde yawe namagoso Bore tabia robotambe ka yebise mato montara bago jari tangani aro kanembu ya si ebinto bya koreki anga arorenga abu seri isika arorenga bono ikaranzire etabi mana ujaga koraki mana ujaga wasoka tabi joro jiji ko je soka badai no na kare kwa nyomo to mungno ngwale ko meta bia ngino gwajagre ko manya ya maseye abantu bakona kumanya na kiwa kona ukina so ekere ya tukire ngetabi nkororekanere general usabase sabanga aba mama biara nabo babwene gusauri meta sibati mbale bakunyumba abake batarangainia bataramanya kende lakini nabwene to ikaranzigwe akwanerwe aterunga ya baba ubugi mobo butagetega mutagetio na kosoka chukuna kumira na abantu abana ko kwamangana basibati mbale bagona bali siomia bali okonganya menu ebere bagenda bamubwata bono kwanyora mungu uja kugundonya no muswati olia no muntu akoigwa nganyoko byaro yo tomo manyeti bona tukugedren etabia ri no rio bwata ucho oretro mugako yo matabenga nje bona bugi mabwaga tingora tingonya pia sana omuswati onyomirugo ochomoji ibono nere keraja egasi ajo kone yo mwako na kubakonya gintu gen nere bienera aigwimirimo ye familia ngima bono unariwadana obaire mbisi kete karaja ni chianga tete kuri yo mugako lakini bono utigirwe mere bako dana tigaruge mwae amagoso ono na kikina gote binga kere ya beirego na kiko nyora bange bago na jireki ne ko enda ko ruga senge njo bagutugirwe gasi nyinge abasibati mbali banjita ko kore gasi na baho kore gasi ase ngina biara na baho kore gasi mwaye asomo yo libo gwanja yani utabwati ko utariko bekerwe gasi egasi okwenda okore utariko tebu na bakwenda agenda roche agenda echingeni asibyo mochibuya na mwaye bo igo akore kiregendo asomo yo muya na kitari uri ko tebu ngane lazima uchochoge na mugondo lazima uchokoreke o kwanga uchaka tango musibati inomo be teri
tabweneretie kabire iyo because abantu babwate maete birengereria hao wikana yorore ngaki oyoiga ngaki maete muntu kagoja muntu gukora gwe karumuya ugorio gotebwo maete no musibati akarajire oyo romogeni ore tururi tukuririke gima endagere yabekiru abantu bara umusibati gukikumenyekana no muya igagucaga kwa ni bintu mape lakini yo gwikaranzo beka gusi bubaka magoko okojo oyo bagene bando mupimete ka ai mupimete oyo banda mupimete test oyo muya kwe mukabu abu ai ni bintu ai no nguje jikoni ale ta ko bizibi no ruro mogeni because ne etabia yaye umuntu bwicinguru umuntu gukora ya pia sana manjumuri getwendeta sumuro rubosera bwenga semaraboni ekroto na Bishop Judge Saboke ekatwendeta ukwana iguru ya Mata in Rose anene twarakura kwanda kurwa sensemeli yo asumuswati anyo mirugoja mamu mwabo mumura ne twarakura kwana mone kera na olibere ligo jali yaba gati yaye na mukamo mura wa ebono abona libera liyo tote bine nkyao chikira irena abantu abasikika ni kabisa meze ngo ikabale mpaka baramana badena na eno mukungu buna njindo mukungu ikabale baramana ikidari gendo kerekegen inki kera agere gente gekorekane na nenga kyobosera bura irane asenkeyo episho gato endrete ngo so mandi semestino yara ujitoma asemarogoba ya aboniga jitome wetera sense memitandao nindo jina namba batumire boyiko wetera sina mbe ya 0792192834 asimaro yoni ono Bishop ekroto endretega libaga dia mama asenywa moyane ndiriri ndiro libaga lyo mwiboli ndiro omwiboli kareka nari sire nene sana sabana ba omwiboli rumaita kare muri nyumba no rukare mwayari ne mamugaso keremo gukuruka ni bose mo gitana jingundi na igwete ona roli yo mwiboli no gutaka kumanya ngaki inki kiarenge kebe ne roli yo mwiboli ngiya magosa arengi abantu abangaki na igubotu kumwakura niga na ligo bono gwaja kumutenga mama maete musibati yo mama ari kana igandama ata gete kondwani ose musibati no na mama ai jotindete jotindete utate ko nango juko mobo kuma ta utako kongitarioka sokorugabwo umwibuli nerero lya gutaka kumanya ngaki abantu abagokoraki bakoba bona bakabashauri bakabatebia ya seginjiri kurwanwa seginji bwati faida erori yo mwibuli no korange family negenderete buya abantu bamenyete buya no morembe inerori yo mwibuli ngaki abantu abago progress abantu amba bwate kende bagokora so nayo mwibuli togukira murabo kagenderio kaguchiaria aira ne marago abo musibati no arabo ikaranze bari gukora kende nayo mwibuli wakotaki wikurige linga banda musibati nguchiari mugondo nkibagokora erori yo mwibuli no kuigura maiso orenga banda abanga nkibagokora igona bagukomonda no yokonyombi yes no mwibuli na no bwate that mandate bona abana bao na ntutagitia abana bao basire no tata abana bao yaba somoje semesi biriso tumako gendera Bishop yo Bishop shae tanya kwa majuma ite ritiri kongsa morara mete no are already nime take over kama kawa nikiwa na Dama Bochere yo besh aode no bare no murugyoye my beloved wife bare no murugyoye mwanjwa Dama Bochere bare me yo murubya sana bune mata inroge karodama na boto te akimokoreti na nyokobyara yo Bishop no ari me Robert Wilson kenawa osoro korbo bas nyamaje nyabite niko ndani kama kawa kirandi Dennis atena watching live no ari me Robert MC Luke audena no ari kurimuru live mbemaro kurwa senzame ari muru Masarina Nyanjira tena Masarina Nyanjira niko tundu from Kericho County. Hakuna kwenye Mata Inro anafaa kuingilia mambo ya familia ya kijana wake sababu si yeye amemoa. Na tabiri ujumbe aina lende na Mata Inro. Tabwana tuko kwa soana na batigendo kilikiwa tanga kulele ki advice nki abantu bagendete na betu bono ligeri umwana otu bamenyete ko bagwita naye gwakira. Kuruta mboto. Naro de bana Darima Morao de niko ndani kutoka Saudia. Na wapata vizuri sana sana good advice vya sana ansio mia sense meriende ya Brighton Makori ndore na barabari ba tomire kwerende SMS yabo dile kimdana awdena count me in no ari me yumroverio mokeira chaki awdena no ari me yumroverio Bonvas Agostino awdena tomobare no ari me yumroverio Brighton etobikeyo nengia tiga aba mama basike bakaba mura
ekero rigoso riabeire na bagotebia na bono bagikaranza ne family ngima no mugaka nere abororo oibono mfata indro na arora kini bono ntwale kumukwana era kinera oteana ekero rigoso riabeire nere no ari baikaranza umongina dawa nyagotioroka otigo mugaka kujiaria biyemona severmane tutomachi SMS na semargoba yaboniga ekengo 7 ngorojina no lime yomorobe ombekere to gotobona ni wanda to tegera semargoba ya abonia biyemona ni enda tutomachi SMS no enda utoma semargoba yaboniga biyasana nara odena Joshua gisore omochura kurwa aiga embassy hardware gekogera baetana ni vile wanaachwa pamoja kugura kwa Martha in Rome badala akue kwake afanye vitu zake abo n'abakungu babere bale omoji kera oyomo abe mwaye nasikia Joshua gisora tena ase neja yabagusi oyarenga moiseke karare tru omaeteriri kare to bato busaiga bakonyo mumureza bwatino ensuguria bwatino enkende abungare bo kare lakini ntoli bona tali bona iga maeta magana to kwana bona ga tali ngumuswati eja koragera mwangena byara kinkeyo ina mepito na wakati like bishobe kanare ko kanare ko gere to bigito yobosera bwengare anena litukalero iguru ya Martha in Rose narigirena Martha in Rose nabwate fata in Rose narakire mosuba mama nabwate sigini kwansia senyoma yani ikena korona erenkwanjirware oswa mwane kebugusi naje kwerengere ninga fata in Rose medere ki tata kina nyomire bono usikire mwane tari gosoa kebugusi ngosoale nane nabwate tagosoa asa gosoa se ero no murango noro ase sobiaro rio ndagosoera nere no abwene tagosoera lakini ke Martha na bego tarajino mujonzi Tari Jones mpaka nero tari mpaka nero Tari Jones senara mono no mama mina bwana takweka na inde maite amangana na yeke gusiare ngari ya makoro lero igachi nyumba chaka juru Nairobi nga yumo ndaka jota kata yuji kwa nyumba abaga kata ndoko jorale soba igora ngire kai age digital kamsa kwa ndaka yaye anu mwana nende yona ina ali ya makoro biya sana Bishop kero okonyoro mumura ataranyuma ngorire mumuro yebona ataranyuma nere ngorire tiaringa nabayibuli bayebuya ngo bakorera aringe buya rende no emachukumurende no nejingwana ngo bakwanira aringe lakini kero musubati yacha bono ngina byara nabakube no umwana ogankwanire mumuro antari go nkwanira ninge ko era musubati nero gochokani mumuro yose no mumuro ko yana machu musubati mbaleje gose ne problem etakere kurigera musubati mbale bisakwe bibe kera gocha agusieke meguyonspi agusieke meguyonspi amegete suange ni boyonspi agocha asare na nyere uchisobo mbaro babwatira bikabiri agusieke bisiri byonspi tatake time no ane no monta konyu obuyamboli ngaki abasipati ancherana umugako akonye mamomino onyore moyo because nero mukineti ya nero mukineti na ndaka masomi inye baro bonzi mugaka no mongina mbabwanda ta konyukia ndage kume akinya benya areteriro lyo onye benya ari sina bali mu aboroje usibali tayire bono maeta kamusara ngale konyora bakuri akaka kegatabu ati nguru ibwego na moko maeta na ende netuka ngabayibuli abamba bwate nibo nakini muna abana nabo gweko mubuli yange orango mwana ono kire gongwania kire nesukali kire no naga suti maete suti aro no chitwara ikomi iya jirenya igoka yagokera yang nebenyine kai onge suti enyi bona iga ko igubu yawo no twara bibit so sto abastoe nande banje bakore tiga musibati ari lisio mugaka akorera abayibuli baye munayo musibati okorera abayibuli bali bawo because no na abayibuli bawo no bakorera tamaya nande ko batriti ole biya andi triti na abayibuli ababo bawo kwanyoraga abona asura abana bale mono kwetano na ali sikwarwe biye sana Bishop gadi ya mama na mukane ingodagere kwewe nibe nyinge bona korona nyomire mama na kamoireribu na nyomire ngenda kamoireribu gose mwe miadano abo kwantegerera ya no sei ndo murugio igare senibo agosa ibakomo agosa igoti aruzi bas sorry mbuya gera tubana ono muntu kwanyore nibe nyinge obviously no murugio karagere mono gwetani mamomino
Egerajire gumone ke mata digana stand na ya kama ngwana ojire majukumu magde majukumu wana naro majukumu uno bo mai abandi bari kwa mbaye ba understand ba dana bono mukungu ogesaja wikaransira umwana tali ogwikaransira mbare ba dabo tali ogwikaransira batirende Arsenal na inde abandu mwika mwigwanana matakira mwigwananire mugutara no musibatio bono nguno gwikaransira abandu batageti mposo ke gojabu mutare usemoseke ajago ambe tata rero ba gwikaransa ero baseka uya chaka munyara ona ngakiota geterene bigo mugino wikamazeka komo wikamutare komo no gwanjani boli to kubondiswa kurwasi tikanisa twabondiswa ngamugenda mwanjane mutaramo twabwatire nimuna tokote because amajikons pi Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime omwanchumuliriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe mu Ndizi TV obwansu miyamana wono mwanju muri Ndizi TV tosaba kwabera sinjo kuburukana kwe mitamba sinini bati inomo ikiagera na obiriyo nakekora none gali kuiru garage yararigereriwa asini gose kabega toto etwara kwa endera naro na Emma Kemunto ni Emma from Nyamasibi watching live kero bali ne mwana ye Yuinalis wa wadano balimi mpaka omwere sa sana kwa Nyamasibi bajagira kwa baba ndio wadana bijote no yema no ali bajagira kwa baba bali ni kwamba kadana good job sumuroberio mia kabisa mokoreta abono maragoba anara kuna Samuel Nyamali kurwa nchisembo ya Nyamataro kisi following bali na Max bali na Helen Kemunto nyangau oemamu mwabo Angela Nyamali ego abantu no baturigeti sana nyomba chinze jimete bano nkia maragoba abuya sana ego bana abantu batararagera usekero mwana to kubapeka buye ego mede family wana ine wikia wege boni ko beka buye ego lakini yete wana ini bono neri ebikurombiro mede no to ende ko kwana ga bishop efambinira abantu bagoitana bagochabana boni no mata no mokamumura bachabana kweli chabana bali data count me in am Moset Alan used to from Bumwanda Omosege watching and listening waire Brighton na pastor my advice set out there by advice out there na tigaba set boundaries with your spouse to your mom compromise with your in-laws where possible and respect her priorities but always hold true to her values. Lazima mama apewe heshima zake pia apeane heshima zake pia. Bana ne kwa kata ngomonge na ata reji boundary njiro. Bana na maskani. Zinala wika. Asante sana. Bishop mnasema ukweli. Hata mimi nimeolewa lakini mama mkwe nimeolewa lakini mama mkwe mume wangu akinunulia hata viatu inakuwa vita mimi na mama mkwe. Anataka nikinunuliwa kila kitu naye anataka anunuliwe. Hiyo inawezekana? Haiwezekani. Agorena mama mwabaro ganjwa abo mugamo muragoreirwe oyikanyegani. Bone ine ndamuamu abangina mama bano togora ka mama umwana gwechumoka mu muraka kare biya ko boigubiya naye ngo nyororerie tanga uimoka mukanyarebe. Bona aba utete muswatu le chwara utajetense ite kagoreirwe giato akogenda utarega na masikana yao umandu kumundu muswatu ni yanga bekere byo muroga ko moboibuya
gosaria amasikani yakwenda gojazo asore basibona nabo igo amasikani yakwenda na ingorere na inji nabo kugorerwa kitalia matuko ndari go demand just a gift nabo kwaegwa no bwate haki yo kugorerwa lakini tali nga kirengaki na thana Daniel Kurubonchari bo mariba tiga ntebe iga mukane ekero na moreta igo ni mwanjete mama ta konyara gonsariria inyuomo abaibori bane babwenerete gosika inyuomo yane kianda gekomi abo banda banyesike naye no murugyo naye muzuke mamomino musikane chise mo Jones ya ase kuja gusaririwa weketoke nga mangana naro mayetekero tanga mama ta gusaria tutoke nga amagoso naroro lakini keraro naye muno mumura to minyoko jugo itama momino karaira ngoro mate mama to goze guitira kwana ngora kwara chunguza ngora ebinde gwaetega kwa ombi Herije makori kurwa kera biaji ayo namaya engora agotomengora yago jase okomosiria Tomaso mwalimu ndio tokomengora yaito pole asokorara kwa mwalimu Haro Brighton inje pastor Edward Onyingwa mokwa kurwa bomariba ebate watching live Gwaneri Bishop Giles mae K chairman ya East African East Africa banjero garanzo porque tuma dincho manyakaro gokis ina gibide nala yeke sasa ya sana tigangendera SMS ibirese to kurwa sense meri ya WhatsApp nambe iner WhatsApp nino jeba to mirechi ujumbe chabo gaiga babiri batatu tigaranyigura naro tebana na bakwaniri mwensi aserieta lya Yesu tuitabira aserieta lya Yesu mauri ni kurumwembe inje ndatebe egento kekogera abangina bagosana na mukamumura nekero omongina agoswana na no mono amangana amukamumura no rugyoye tiga abangina aba besike bamanyana ekero omumura anywamire bwetenene bamanya amine tigodena bamanya ekero omumura anywamire bwetenene bono nabangina aba bamanyana nabo banyomire na mumure granywamire bono manyanga enjiro guturitigwa nero nera kare ogaraki akare gutir enjiro ta getokoro na marika bata enjiro ta getokorerwe korera abande bo so mata inro tiga guturiti abanta no ko babaenda guchigaiga nayo cha koranga bona abanta bo sono tete ko badimani mono gusina no bwate nyumba yao ama chukumu ara se mwaona manene wono to kuja ko igora aya kwa yatigire ande gwachire mukamumura so nabo konyoranga emesigo mune iya beire benene abantu bire batanga mumura ga kunyoma na tigeise na tige na mamu mwabo nurio muswati na tigeise ande banyorane babo mubiro yomo bagache nyumba yabo bagache family yabo mono na nate bangantu na tiko swana na mono ye family chiri chia nyomanire chie time abande munabona umwana bose muswati ukire tay konyora mwana uchagire kumurama marieta wachagire kumukurira turi konyora kiango bakomuntu jako bajima mate muswati taliero kuiburi umwana na muntu teyo kwa umwana akuru asinyasa mwana nekegwa nyataranyo ro mwana musabere musabere amaya because ni mato mupisho boyo mona lero to enkomo gali uru pisho bondicho Foursquare kanisa Foursquare gali Nairobi igam amenyaine no monginoye almost 50 years batana konyoro mwana na ne bana gotigana they are so combat bana ko ni to adene ko manyona na rege tora kora na baro busera ngoja ko bara abanto bosemi baiche in fact ba ande korene pia sana hai makoli morebuya b mama mukwe wapeana na vazi oyongara ni umwenga kurwa kiamiting pia sana karani odene na dende abangna biara aba bakaba mura libaga lyabo bakora imirimo yabo buya asinjira mogosa asinjira ende biasana sebalmanda tutumaje semesina semargo baya boniga oyina some yae nerega igachi nyinga sana jasio miria kona tiganji mnyoki kurwa bongonta nyali bali masabo mete wada bashabi kur nyali bali ni Elda John Moseti na bali no murugyo ya Diana Sarange na bana babo Deborah Mura ni Emmanuel Bisiango bao dena no barime yumuru biasa ne family bare batotegerete bon marwa to abaksogeri kianda yekomi alisinyabo kurwa nyamataro no ndime yumuru berio biasa na genda konyora mafunzo na rodena
ni Mosumari kutoka Getengereli ndio niko ndani. Si vizuri ukioa uchamaliza hata wiki moja umeanza kupika kwako. Adana deribu ya. Lero mangana itwa yote bangaki. Lero koleta direct mwacha korosie ndagira. Mwacha korosie ndagira kindi tukoli tangani. Ine ushauri ana muno mopasta ne bose kwaletero musibati bono muno busene nyange wakora wachire isiko matere ndo bade ndo honeymoon mwaga enda mwaja gorena lakini kama mukore na mutaraso anyomba lete bono ali mino nyomba mwa mamo mino omukora aragira rituko mono siri kwendagira muragira kabisa musese ni kukuruoro mumana kuruo mogende muchikuruga ya erije makori kurwa kera ni togosikana mama asike mokane na mokane amosike mono una nsigete mama omwabo amosike mono asike mono una nsigete mama omwabo safi erije twarole SMS yao Fera from Nyanjwa watching live with my daughter Anita. Mata inro wacha watu heshimu na sisi tuwaheshimu. Watu waheshimiane. Waheshimiane tu. Watu waheshimiane. Ine point. Watu heshimu na sisi tuwaheshimu. Ero ga kibisho bono umurugi one tali korora buya ekero inko amama gose onde bwenzi omindo chibeza. Obokongu bono inaki ngokora. Abumbalia abaswati baliko abumbalia tokoroka chikaidi. Yani yani bari batagete nibo yonspi ira ne nyomba nande kende kuchisobo mbatagete korora muntu gokonyo maete na senade na chete yanda ke kwana se tv senade na chete ande ne mugusio nyomete kabira lakini omuntu ino muntu muya bwate nyomba ngiya kabisa korobe ngiya muntu bwate gari Mercedes boli muirione wono na renge Nairobi wono muirio yone to kai karasu musbati no ara tade dikusuka manya jinsa chierete umagi musbati tade karasu ata dikuto tikana to kwana enune kazi ni ana to gamba mavera boruma yatekare tu ai mokaiga musbati akai mokaiga yakabanga nkonko bari uchigoro akambe kara kabeza gate mata monta wezara ateswa uchamu kacha kubenga gua lakini kijoshwa kwande ina bono oyata kira era lima mwabo ose muirio yebeza muno muzika baro batageti musbati baro batageti yani awoje ti atageti ange yani mo tebeze ri mwa goria bwate tari yao ebeze ine yo musaro ebono nkyo tete akonyara bantu bamwabo ine mama nyinga mabesana enda mwembe sana tunamshukuru sana pasta na anatupea mafunzo mazuri sana. Barikiwa sana sana bia sana. Hai ni Naomi from Nyamira aki mokamumura oyomo akaira nginabyara America komorerera akamotesa nonya nindagira atale komoa nonye nyagitari tari komoira mpaka agakwa interview akamoira nonya gitari komorerero abana achikomorera abana lakini akakamoncho kira lakini omaetenga mate no si abanga no bakorera abana naenda appreciation ndo letiki ayo kwanyoro mwana kwatigera mate no gwasira kwagende gazi lakini tubugatia appreciation ngaki umuntu no yonderero mwana njiti gamokorerega na mokorerega mate umuntu no ria ta iga ibure takarera nandi kwa muchangiri korera na hai ni Richard Omosa watching from Bongonta live biasara Bongonta ni yere nyali bali masaba arogo Chris tuned in from Raganga Raganga matare we arogo Chris tuned in we recommend next time anacha comment next time iga go kire mono bako jebere gatabu ate kia comment ni ndoje na abangina biara wapeane heshima kwa ndoa ya watoto wao ndio waongezewe siku za kuishi na Mungu heshima sio utumwa. Stera kurujinse moja kamting. Awodena abangina biara sika abana baino ekero zigenyoma yomwano. Mercy from Zuneka with her friend Kinyo ni vizuri matainro kwa jana na ndoa ya mtoto wake. Roba sunyuntira abangina biara ke Weston Charlie are watching too. Kurwa mwa Muriango 6. Ebiro bitongo tebuna biekumbira ake lakini jida kanjiro ibere igandonje jiro bibiro bide byamyo katimete usine topic yarenge modero monogo se indutu enda ngora lakini neni ye joja tene tanyoro na bakwaniri mwenzi korwa ngoro kwa Silvia korwa bonchari bo mariba tigante beiga
aba mama babwenerete baesike umumura basike umumura ekero anywamire tiga aramenya mama takore diestereti lakini ngarede na yache nusu na bera ere kale bakamenyere tali hero good kale bakamenyere tali ere bakuruana ibikoko basambane bagamaje hero good evening ni Mofi Moreka kutoka Kisii Magena, tuned in with my lovely mom Eunice Nyaboke na my sister Jufenta na Green. Tunashukuru ushauri mzuri wa pasta, barikiwa sana kwa ushauri mzuri sana. Thank you so much. Tigazi kusoma SMS birto ko ro biro bieto biare dime ne to chakora lakini na bensere hiyo. Hai ni hera ni nyakwara kurwa metembe niko ndani na Bishop nasema mimi mama mkwe alikuwa ananiheshimu. Tulipika na yeye miaka 20 na hatukugombana hata kidogo. Pamiete miaka 20 ni neema. Aye baba. Hiyo ni neema. Gaki mata inro one tatageti tandageti akonda manga ngente ense yonsi ina mosubati oyomo abwate abana batano chikara mbali mama onkoba agaro dena kali kora mulende baro bakoragererio menyete bakoragerio ago yani ago temu subati ngaeno onjukana anu mete monda onjukana na igo bona abangina mwira ngora mukuraragererio bwango igo mwabatiga bagenda nya bakogenda mogota bango onjukana na muri twasabira maya. Bishop karubo sembi wabo mweri tukorera obasembi bwana turaendelea weekend sembi bwana wo mweri mbolinga mata indro na mukamumura kere bagujya nkorane tikanisa cya PH ko abantu bari kanisa amo mukamumura no ale abantu bako abantu ekanisa nere koleta abantu naenda maskani nama yangaki no nayo mungina ko maite ngumuro onyomire ebi nebisyo maite mbaro bataranyoma abantu mbaro bataranyoma myaka ya etire musomo swate naro taranyoma muswate kanyomiru gocha somochie ne baraka mweri baga are akoletero mochokoro tigakorete bizirani ebinge amwa muntu bono musubati ukira abana batatu manye imagine abana abachokoro badoga ndo kore bitina bakumusubati ogenda na abachokoro bari barenga batatu rano muruje ko cyakabuya bono inere bwate mesigo njengo sabanga baminto kaba mure time ngiya bamenya n'abasubati bari baretire na indi barosige sakuna inu muna mwaro osige saku uya sana litukorera ndoje twengera jimata inro next week na butora kwanderende abasubati abaito na intun abarbasike mama mbono abamata inro bakwanitire na mukinu rakwanera mata yanaki abana abatiga batusike karabagire tutakutana next week as enjera ya abene Bishop tusabe tukora serero tumurane weekend asumurubiro rero bire tusabango tata no mwana mwiko machano mbiya mana se bonsi abategerera tobasabire tata na mangana twakuwa na tigabe muno musingi na tigabe muna elia mangana kwagacha ale tobasero byasemechi twasabire nya sauce ni abantu bawo utukoboge mama nene twasabire abantu bembali bali walete mwana tobasabire nya ko babwenia bembali babwata magombo twasabire nya sawu nya ko balemia bia mwana singi njore go masabaya kwetera sire Yesu Kristo modolito amen mwanju muri tumirane weekend gitiri tuko echuma botambe asomurubiri bubosera bwengo yokorenga gorosa chinga chito ende twachiros twachisona twaranaki ya bwenerego cha samatuko alibosimia mono pana botambe ni gotokoba na Bishop Charles Mosomi Isaboke kwa Anointed Faith Mission Church asomo Jordan Jambi. Pia sana karwesi miao kiarana ruraga niko kwa akira. 0727 979 186 0727 979 186. Pia sana tumirane weekend Eliane Brighton Makoli. Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko